wa taala. Sangkaq dendeq endeng dengan juluq mangkin nggih. Dengan tebeng bedoe mobil, dendeq tendeng. Ite alhamdulillah tebeng temontor. Dengan bedoe meneq, dendeq tendeng. Ite alhamdulillah masih tebeng irup. Maraq nike. Karena berapa banyak, Pak, ya ayyuhal hadirun, kadang-kadang sugih begeledak. Duit kepeng maraq nike. Laguq kadang-kadang ndeqn tao lampaq, kursi roda kadun silaq. Mbe ente nikmati harte? Mewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakaq umur konteq-konteq, nih, manusie nih dah ye kodeq-kodeq doang umat Nabi Muhammad nih, ye kodeq-kodeq doang. Nih, umat-umat lain naraq kodeq-kodeq. Naraq maraq tiang laeq, umat laeq. Jadi beleq-beleq doang. Nggih, beleq-beleq. Naraq endah maraq pelungguh-pelungguh kocet-kocet. Termasuk kocet-kocet endah pelungguh, nggih. Apalagi tiang kocetan malik, kena meno kan. Maraq nike. Nih, jadi umat laeq endah araq beleq-beleq doang. Ye belo-belo doang umur endah. Nggih, laguq bau tekejer ibadah-ibadah mereka dengan napi nike? Dengan ibadah tiang pelungguh samian lebih lueq pahale daripada laeq-laeq nike. Nggih, nike hadirun berembe-rembe kesuci siq anggep diriq. Berembe-rembe enten anggep diriq ndeq tuah ganggu batur, araq doang tao tepelih. Maraq nike, nggih, berembe-rembe keapik telampaq pasti araq doang tao kedesor. Meno kan paling pasti araq doang tao kedantok. Maraq nike, begitu juga berembe-rembe keadeng, nggih, telitin tegawe ketaatan, araq doang tao pelih, araq doang tao salah. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saleq kiri jaq ndeqman jawab, masih melengo dong. Ya. Pantunang ya, julu ndeq tao pantun laguq tiang. Ape kuni bepantun? Jalan-jalan, jalan-jalan. Enggak dah. Ndeq tao pantun. Coba suruq karuan je bepantun, molah karangan kemo. Ndeq, bau karang-karang laguq ndeq karang taruq bengan ndeq tao tiang. Ndeq. Maraq nike tadahan. Ampurayang jari enten senoq. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حبيب رب العالمين وإمام غر المحجلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Dane para mukarram, terutama nggih pimpinan majelis, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kesehatan kepada beliau. متعه الله تعالى بطول عمره، وأن الله يرزقه التوفيق والهداية، وأن الله يرزقه رزقا حلالا طيبا كثيرا بلا كد ولا تعب ولا نصب من حيث لا يحتسب، وأن الله يطول أعمارنا في طاعته وعبادته، وينصرنا على جميع، وينصره على جميع الأعداء. Dan yang Al-Fakir hormati pula, dani para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, nggih, tokoh inaq-inaq yang selalu rame, masya Allah, alhamdulillah. Mudahan menik rame ni leq surge lemaq. Sengaq nuq parap gitu inaq-inaq ni. Sengaq inaq-inaq, ye maraq unin basen Tuan Guru si lueq sampean. Tadi bahwasanya inaq-inaq ye lueqan tame Nerake. Iye lueqan endah ngaji nggih, alhamdulillah. Iye ngaji lueq laloq nine ni badeq ke ampun tame nerake lueq. Tame surge lueq nendah menokan lueq, nendah menokan maraq nike. Mudah-mudahan laguq pelungguh sami jaq ahlul jannah kelaput nggih. Mudah-mudahan kelaput ahlu syurga berkumpul dengan ma'an nabiyyin wa siddiqin wa syuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Amin. Allahumma amin. Singkatnya hadirin wal hadirat, jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala saq kicanin tiang pelungguh senamian kesehatan, kesempatan, keafiatan. Terutama adalah sesuatu saq paling mulia nike saq sering Al-Fakir sampaikan, yaitu nikmat taufiknya Allah Subhanahu wa taala. Seandainya tiang pelungguh senamian wikan nikmat taufik nike berembe kebeleq empaya ayyuhal hadirun. Maka tiang pelungguh senamian nike ndeq naraq yaq nenten ndeq bersyukur jok Allah Subhanahu wa taala. Sehingga disebutkan oleh para ulama wajib tiang pelungguh senamian nggih untuk bersyukur atas nikmat saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa taala. Kembeqen? Sengaq selapuq ruen macem nikmat saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa taala, ye beleq doang. Ye beleq. Laguq mesaq ke kodeq. Untung natasan taoq laguq nggih. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah laguq beleq ke jaring ke. Kembeqen? Atasan taoq melinggih kan? Ah, berarti sai beleqan. Aku no beleqan. Alhamdulillah. Berarti sai paling beleqan. Aku paling kodeqan. Ya Allah. Paling beleq nah aku paling kodeq. Allahu Akbar. Maka lengkap laloq enten koloq ko. Neh. Ah, berarti alhamdulillah berkat ke saq paling kodeq payu atasan taoq ke jaring paling beleq. Nah, alhamdulillah. Niki syukur paya ayyuhal hadirun. Ndeq harus tesyukur. Sengaq nikmat niki ye beleq doang tebeng. Ndeq naraq kodeq tebeng tenikmat siq Allah Subhanahu wa taala paya ayyuhal hadirun. Napi pun macem ruen. Nggih. Sekalipun tesakit wayen. Napi pun saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dikatakan oleh guru tiang pelungguh senamian, alhamdulillah, Sayyid Muhammad Amin bin Aidrus bin Syekh Abi Bakar bin Salim. Beliau mengatakan, sebenar saq aran nikmat nike adalah tatkala tiang pelungguh senamian inget Allah Subhanahu wa taala, nikilah nikmat terbesar. Sekalipun dalam keadaan tiang pelungguh senamian kurang sehat wayen. Laguq misal kurang sehat, laguq tetep inget Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, keadaan saya sakit. Ya Allah," Allah doang disebut. Nike sebenar hakikat adalah nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Berbeda laguq amun tiang pelungguh senamian tebeng harte bende nikmat, oh, sehat. Kepeng benang lueq, PKH lancar, ngono kan. Ah, maraq paling keleleq ni ya paling lancar mane PKH ni. Ndeq de mauq. Alhamdulillah, saq ndeq mauq. Bersyukur tiang doang, apalagi tiang ndeq kemauq, ndeq araq senine ke masalah, nah, mane ampun kene ini mauq. Neh, alhamdulillah. Berarti tande takut tesugih isiq Pak Prabowo, meno ampun ndeq mauq PKH, alhamdulillah. Alhamdulillah, tak tanggep sugih isiq pemerintah meno kan. Mudah-mudahan tak jari dengan sugih. Amin. Allahumma amin. Laguq tebeng harte bende misal, paya ayyuhal hadirun. Nggih, harte bende lueq, sehat tetep, ndeq tuah sakit-sakit, lupaq jok Allah Subhanahu wa taala. Ndeq tuah inget Allah Subhanahu wa taala, ndeq tuah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka nike menandakan tiang pelungguh senamian nike sedang dialami musibah. Ah, musibah sebenar nike bukan nikmat. Jadi nikmat sebenar adalah tatkala tiang pelungguh senamian inget Allah Subhanahu wa taala. Nah, lamun tuah wa ta'rifa qadraha, lamun tuah ketaon ruen ukuran nikmat nike, bahwasanya lapuq ruen nikmat saq tekicanin nike ye beleq doang, nggih, kecuali tiang ye kodeq, maraq nike, kemuanya nike baruq temauq. Napi mauq teterus nike, lamun tuah ketaon nikmat, ukuran nikmat nike, nggih, lamun tuah tetu-tetu yakin bahwasanya nikmat saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa taala ye beleq doang. Maka dengan sebab nike tiang pelungguh senamian akan mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, maraq nike, lamun tuah mauq cinta Allah Subhanahu wa taala, fa ya ayyuhal hadirun, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum, maka Allah Subhanahu wa taala akan ampuni dose tiang pelungguh senamian. Nah, maraq nike, nggih, oleh karena nike, hendaklah tiang pelungguh senamian pande-pande bersyukur. Bersyukur. Laguq ite lueqan entan temengeluh. Nggih, lueq entan temengeluh. Padahal luar biase siq duen tebeng tenikmat siq Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq tebau siq itung. Hatta dikatakan oleh Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, maraq niki dalam satu kitabnya beliau mengatakan, sedetik doang daripada nikmat Allah Subhanahu wa Taala niki ndeq tao terekeng isiq lueq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi pelungguh-pelungguh tamian wah toaq demen kan, mun tiang jaman siq kodeq, alhamdulillah ndeq tao kerekeng badeq nikmat ni. Anggon pelungguh-pelungguh saq toaq-toaq jaq niki wah pire taun duah irup, mu pire ruen nikmat tekicanin siq Allah Subhanahu wa Taala. Sekeq tecabut nikmat wah taq ngeluh. Ndeq temauq gara-gara ndeq mauq PKH ite ngeremonan saq ndeq mauq. Ya Allah, jujur apa jujur? Jujur, wah pedas ruen ni. Pedas ruen nu mauq PKH le entie sekeluarge entie Pak Kadus, yang pun nie doang temauq angun ni kan. Are jaq ite ndeq jari keluarge Kadus, jari keluarge pemerintahan, yang pun ndeq temauq tecatet tu ni. Syukur de bae ndeq mauq, alhamdulillah. Laguq takat-takat ndeq mauq PKH tetep temu mangan kan. Tiang doang saq ndeq kuah ndot leq baleng kemangan ke doang. Baruq tu kemangan, nane tien tebeng tebagi kemangan. Nggih, lah maraq nike, tiang doang ndeq naraq PKH ndeq kemauq. Leq baleng ke ndeq kuah ndot leq baleng, kemeno kan. Laguq tetep tebeng mauq mangan siq Allah Subhanahu wa Taala. Nikmat doang, ya ayyuhal hadirun. Neh, senine ndeq bedoe dengan periapang ke ndeq naraq, laguq tetep kemauq mangan. Kan maraq nike. Jadi luar biase nikmat, saq perlu tesyukuri pokokne intin, ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi ndeq tendeng nikmat dengan. Ndeq tendeng ruen ape saq tekicanin dengan nike, lamun tendeng saq nike jaq tiang pelungguh tamian ndeq tao yaq bersyukur, mengeluh-ngeluh lonto. Nie jaq mauq, aku jaq ndeq. Nie jaq tebeng semeneq, aku jaq ndeq. Ndeq nini. Maka tata care tade saq ketaon ruen ukuran nikmat saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Taala indeng ediq. Ya ampun, selalu Syekh, yaitu Abdul Wahab Asy-Sya'rani, Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani di dalam kitabnya terutama Tanbihul Mughtarin aran nike, ya ayyuhal hadirun. Napi base nike, "Fafattish nafsaka," endeng diriq duah juluq. Ndeq tendeng ruen nikmat dengan saq tekicanin. Sengaq ite nuq nendah tebeng tisiq Allah Subhanahu wa Taala, laguq saking siq sibuk te endeng ruen nikmat saq tekicanin jok dengan, ape saq mauq dengan, sampe-sampe lupaq ape saq tebeng ite siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah niki, ya ayyuhal hadirun. Ne, yang perlu fafattish nafsaka, endeng, di endeng ruen diriq ta. Mbe ruen nikmat wah tebeng tisiq lueq siq Allah Subhanahu wa Taala. Wah pire kintal nasiq wah tame de diriq, meno kan? Maraq nike tiang jaq ndeq bau badeq sekintal no kodeqang kedengan kedian siq temangan. Ah, laguq melakang kemangan sebenar tiang, laguq cuma ndeq tao beleq dah kan lueq siq kemangan, nggih. Maraq nike. Jadi harus tetep syukuri intin napi saq ruen paice saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa Taala. Tah, berembe entan tebaruq nike, adeq saq ketaon ukuran nikmat nike, endeng ruen diriq tape-tape saq wah tebeng siq Allah Subhanahu wa Taala. Mbe oleq dateng pemberian nike, semuanya dari Allah Subhanahu wa Taala. Nah, lamun tuah ketaon maraq nike, ya ayyuhal hadirun, maka bersaranglah di dalam diriq, di dalam atin tiang pelungguh tamian, hatta ta'zuma mahabbatullahu fi qalbik. Sehingga bersarang keagungan, kebesaran cinta kita kepada Allah Subhanahu wa Taala di dalam diriq tiang pelungguh tamian. Ndeq taraq mengeluh-mengeluh jarin. Lamun tendeng napi ruen nikmat saq tekicanin jok tiang pelungguh tamian, oh, daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sangkaq dendeq endeng dengan juluq mangkin, nggih. Dengan tebeng bedoe mobil, dendeq tendeng. Ite alhamdulillah tebeng temontor. Dengan bedoe meneq, dendeq tendeng. Ite alhamdulillah masih tebeng irup. Maraq nike. Karena berapa banyak, ya ayyuhal hadirun, kadang-kadang sugih begeledak. Lueq kepeng maraq nike. Laguq kadang-kadang ndeq tao lampaq, kursi rode kadun silaq. Mbe ente nikmati harten? Tiang pelungguh tamian, alhamdulillah, maraq tiang, alhamdulillah, kodeq, kemeno kan, laguq taon ke bemontor. Ah, ndeq serioq ke bemontor, jaq wah parap, wah, ndeq. Parap, tengaq ke tiang, ndeq ketao adeng-adeng. Ndeq ketao adeng. Apalagi ndeq niki, yang nggih, pokok lamun kuah liwat perempatan Semparu jok Kebat sampai Bodak, janu, kurang lebih 70, 80 siq kemelai. Ah, meno lah kan. Ah, meno lah unit tiang. Ndeq tao adeng laloq tiang, nggih. Apalagi saq kosong niki kan, araq leq niki, ape aran, araq bale niki kosong antare sampai Napi aran nike muncan, alah, nu jaq 100 doang siq kemelai. Mun ndeqman tutuq gas, ndeq, tutuq gas. Nggih, maraq nike alhamdulillah tebeng kenikmat Allah Subhanahu wa Taala. Berapa banyak dengan beleq laguq ndeq tao bemontor, menokan. Silaq araq tao bemontor pelungguh-pelungguh. No kan menang kena tiang jari nen. Ndeq tao, aran ndeq tao laguq nggih, aran ndeq tao, adeq ndeq tao, menokan. Ndeq tao adeng, tao maraq tiang, menokan. Tiang enggak tao tangkep ke polisi, mung stop polisi yang mentelah, mun ndeq janyeng, ngene kadang, ngene kan. Nike. Jadi, ala kulli hal, maraq nike, Pak, ya, ya, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, harus tetep syukur intin. Dengan sebab tu syukur nike. Kemudian, lamun tuah ketaon ruen nikmat, ukuran nikmat saq tekicanin jok tiang pelungguh samian, maka tiang pelungguh samian akan selalu cinta kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nikilah yang tiang pelungguh samian kejar. Adeq saq mauq cinta Allah Subhanahu wa Taala. Lamun cinta manusia, silaq. Ini dalam kitab Ayyuhal Walad, Al-Imamul Ghazali radhiyallahu taala anhu wa ardahu menjelaskan, berembe-rembe enten cinta manusia jok tiang pelungguh samian. Hatta semamen, hatta napi aran bije jarin, berembe-rembe enten tekangen, ndeq naraq bau turut mau mati dalem kubur. Silaq araq mele turut. Naraq bae mele. Ndeq berembe-rembe kekangen silaq semamem. Juluan no nemu mati, alhamdulillah, mau ke pete lain ni, menokan. Semamem, menokan. Maraq nike, no kelelek bapak keni berarti yo ni. Tangge mele. Ampure bapak tanpa jorak nggih. Nggih. Laguq lamun bau jaq, timai same de bau, lamun mame jaq dengan kanggo due telu empat masalah nggih. Laguq beng ite juluq bagian, ndeq temam bau ite ni sikit. Nggih, jari ala kulli hal, maraq nike, Pak, ya, ayyuhal hadirin yang dirahmati tiang. Angkaq nggih, iye, wani tutulain tengah lamang, insyaallah, takut tu doa. Nggih, mudah-mudahan berkat majelis niki, mudah tak terik jodoh, ya Allah, amin. Amin, kebe uni deh, ya Allah, ya Rabbi, beli doa. Ya Allah, naraq mele beli doa, ah, karenen. Amin, unin. Ah, mano, aduhan. Kesekat-sekat yang kena amin. Eh, kendeng amin doang, dek kependeng kepeng, amin doang, uni sekali. Ya Allah, apalagi tendeng kepeng, jamaah ni, en. Lanjut, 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 mana je. Tiang? Ay, ya Allah, lito pinaq tikan. Oh, lah ada jak penoq jajeng kelemaq nyongkolang, ya. Lito doang pete tikan lemaq jok Semparu. Kan tinde naraq jawas. Jamaah ni, en. Nggih, jari maraq nike, Pak, ya, ayyuhal hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nggih. Nggih, jari berembe-rembe kekangen. Nih, berembe-rembe kekangen bije jarin, berembe-rembe kangen selakian atau sebini de maraq nike, lamun tuah mati, ndeq naraq momot. Nih, nih semuanya akan berpisah dengan tiang pelungguh samian. Enggak-enggak nih saq akan bersarang di dalam diri tiang pelungguh samian saq jari kancen telemaq, lamun mauq cinta Allah berkat syukur tiang pelungguh samian, berkat tiang pelungguh samian beramal soleh, maka nikilah ie jari kancen telemaq leq dalem kubur. Niki jaq ndeqne mauq berpisah, ie saq tetu-tetu cinta tidak bertepuk sebelah tangan niki nggih. Cinta yang selalu bersarang, cinta yang selalu napi aran nike, membuka tangannya untuk menerima cinta tiang pelungguh senamian. Maraq nike, ah, cakep, ya Allah. Mule kecakep lah sing tiang. Ndeq kena kinges jelas sing doni, ndeq kejari, neh, tetep cakep ite, ya, ah, neh. Maraq nike, Pak, ya, ayyuhal hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi harus syukur, nggih, harus bersyukur dan mengetahui ukuran napi ruen nikmat saq tekican, insyaallah Subhanahu wa Taala. Saq kedue, salawat beserta salam atas junjungan alam Nabi besar tiang pelungguh samian, Nabi akhirul zaman, Nabi saq paling mulia di antara para nabi, yaitu Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Karena berkat beliau, tiang pelungguh senamian senantiasa mendapatkan anugerah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan, lamun tekenantiasa berselawat niki, Pak, ya, ayyuhal hadirun, bahwasanya dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Anna Jibril ja'ani faqala," bahwasanya malaikat Jibril dateng ojok aku, base Nabi. Faqala, kemudian malaikat Jibril berkata ojok Nabi, Nabi base niki, "Man shalla alaika salatan wahidatan." Kama qal, sai-sai berselawat ojok side, wahai Muhammad, unin malaikat Jibril. Salatan wahidatan. Salawat nika adalah berselawat sekali. Ha, jadi sai-sai berselawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berselawat sekali, sallallahu alaihi asyran. Allah Subhanahu wa Taala akan berselawat kepadanya 10 kali salawat. Napi kenan 10 kali salawat nika, para ya ayyuhal hadirun? Yaitu Allah Subhanahu wa Taala sebutkan dalam kitab Uqudul Lujain bahwasanya salawat daripada Allah Subhanahu wa Taala tipaq Nabi nika adalah rahmatan maqrunatan bit ta'zim, yaitu kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala yang diiringi dengan keagungan, mengagungkan, memuliakan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq lamun jok tiang pelungguh senamian, sallallahu alaihi asyran, Allah berselawat ojok dengan saq berselawat nika 10 kali. Napi kenan nika? Yaitu Allah memberikan rahmat kasih sayangnya ojok dengan saq berselawat sekali nika. Pira tebeng rahmat kasih sayang? 10. Dikatakan oleh gurun tiang pelungguh samian, Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Alhamdulillah, sampun tiang ngaji leq beliau, masya Allah, alhamdulillah, nggih, tekicanin tiang taufik mauq ngaji leq beliau leq Yaman, alhamdulillah, bilang subuh taoq leq pengajian beliau, tiang ye toq hadir maraq nika. Napi base nika, para ya ayyuhal hadirun, sekeq doang selawat temauq leq Allah Subhanahu wa Taala. Sekeq nika, nggih, maka cukuplah tiang pelungguh samian membuat tiang pelungguh samian bahagia dunia sampai akhirat. Niki sekeq. Muq sekali te besolawat 10, berarti 10 mauq tekasih sayang Allah Subhanahu wa Taala. Muq berembe enten kebahagiaan te dunia sampai akhirat. Lamun tegirang besolawat. Angkaq lamun de susah-susah lueqan tan besolawat. Laguq ndeq kena besolawat, besolawat, besolawat. Ndeq, no. Nggih, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, kena. Nggih. Jadi, lamun araq susah-susah, dah. Nggih, insyaallah telang susah siq Allah Subhanahu wa Taala lamun te bersolawat. Nggih. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Atau apalagi kadu salawat Al-Fatih, meno kan, tebuka ruang kesusahan, tetelangang segala kesusahan, meno kan, atau salawat napi aran tibbil qulub, aden saq aten telapang dada, segala tetelangang, segala penyakit aten, tengaq penyakit aten niki ye membuat tiang pelungguh samian sengsara dunia sampai akhirat. Oleh karena nika harus persiq-persiq, neh, harus persiq penyakit ati nika, para ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Laguq, neh, penyakit ati nika bersumber oleh sekeq. Sekeq inaq penyakit ati nika. Gara-gara nyaput sakit ati nika gara-gara sekeq. Napi nika? Hubbud dunya, cinta kepada dunia. Lamun tuah cinta jok dunia, jauh nyalaq teniki nggih. Apa muni nika? Ya, yaitu cinta terhadap dunia yang hanya sementara membuatku sesat dan terhina, sesat dan terhina. Uni kan. Salah suara ke? Mik kan salah, lain ke salah, salon doang silaq. Mik kan doang niki kebeli, baru parang ke anu, apel. Kakak. Kebeli, nu kan. Araq kakak. Laguq untung ke bedoe apel kakak tiang ndeq ke jaring kakak, meno kan. Maraq nika. Jadi, ala kulli hal, maraq nika, para ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Jadi, cinta dunia nika, bahwa dia kan dikatakan, "Hubbud dunya kullu khati'ah." Cinta dunia, lamun tuah demen jok dunia, terlena dengan kehidupan dunia yang hanya sementara, maraq nika, nggih. Itu membuat tiang pelungguh samian sesat dan terhina. Kullu khati'ah. Sebab daripada segala kesalahan, segala ruang penyakit hati bersumber daripada cinta dunia. Yang pun teriak, engat same deq dunia. Yang pun tehasad, hasut, iri jok dengan, engat biasan biti iriang silaq. Engat saq dengan sugihan ni si ite yang pun iri. Dengan mau PKH ite sakit angen, maraq nika kan iri ente. Gara-gara apa nu dunia? PKH nika kan dunia kepeng. Kepeng nu dunia. Silaq gara-gara dunia doang, pokokne beng tenapi aran nika hasut jok dengan. Dengan sugihan sekediq, tie lah singa bingirang penganak kepeng tie, uni misalkan. Maraq nika lapuq be uni tengeremon, pokok binten salaq dengan. Ada seite doang paling kena. Salamatan wal afiyah min dzalik. Nggih, ndeq kanggo maraq nika, para ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena nike, Pak, ya ayyuhal hadirun, ndeq lamun tenapi aran nike susah-susah. Ni susah tentang keduniaan, persi atin baruq nike, adin setelang penyakit-penyakit atin baruq nike, hendaklah girang bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena salah satu penyebab juga, napi nike solawat nike, wa khatta asyra khati'at. Allah Subhanahu wa taala akan menghapus asyra khati'at, 10 macam keburukan saq araq di dalam diri te lamun te besolawat. Begitu juga saq ketelun napi mauq te, wa rafa'allahu lahu asyra darajat. Allah Subhanahu wa taala akan angkat derajat tiang pelungguh senamian, yaitu 10 derajat. Niki tangkatang, niki mulia te di sisi Allah Subhanahu wa taala lamun te girang besolawat. Iye saq sekeq bi tegaweq sekali te besolawat langsung temauq telu. Saq telu nike malik, apa ya aran nike, 10, 10 doang jari. 30 jari mauq lamun terekeng-rekeng. Niki, Pak, ya ayyuhal hadirun. Laguq ndeq bau terekeng pahale nike ya, Pak, ya ayyuhal hadirun, ndeq bau. Isiq kalkulator dunie ndeq bau. Enggak-enggak tao rekeng kalkulator Rokib Atid doang. Nggih, lamun kalkulator pelungguh senamian jen ndeq bau rekeng. Niki nggih, sengaq saking siq beleqen. Wallahu dzul fadlil azim. Karena Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah yang sangat besar jok tiang pelungguh senamian. Ndeq tebau rekeng ruan anugerah saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa taala, pahale saq tekicanin siq Allah Subhanahu wa taala. Nah, mangkin te bareng-bareng besolawat. Adeq saq mauq baruq nike nggih. Mudah-mudahan temauq 10 rahmat Allah, tangkat 10 derajat, dan terhapus ruan kesalahan, te 10 macam kesalahan. Nggih, sengaq ite kelapuq tuah doang salaq, Pak, ya ayyuhal hadirun, berembe-rembe kesuci siq anggep diri. Berembe-rembe enten anggep diri ndeq tuah ganggu batur, araq doang tao tepelih. Maraq nike nggih, berembe-rembe keapik telampaq pasti araq doang tao kedesor. Meno kan paling pasti araq doang tao tekedantuk. Maraq nike begitu juga berembe-rembe keadeng te nggih, telitin tegaweq ketaatan, araq doang tao tepelih, araq doang tao tesalaq. Nah, niki niat te besolawat nani adin saq tehapus ruan kesalahan-kesalahan nike nggih. Solawat Jibril tekad, ane solawat Jibril, ane solawat Badar, tiang demen laloq solawat Badar, dan solah laloq suare ke niki. Nggih, adeq saq beragol bae tiang ya niki nggih. Solawat Badar tekadu nggih. Maraq nike nggih, bareng-bareng solawat Badar. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Kali sekali nggih, adeq telu kali. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, mudah-mudahan berkat solawat saq baruq nike nggih, ye jari pengharum majelis nike, ye jari pesengeh majelis nike. Sengaq lamun sopoq majelis tebacang solawat sengeh nike sampe langit. Teambuq siq sengeh saq araq majelis, saq taoq dengan tokol, majelis nike tebacang solawat, para malaikat ambuq engke nike, kecuali jin kance manusie doang ndeq bau ambuq siq sengeh maraq nike, nggih. Sengaq lamun sengeh ambuq ke sengeh majelis nike, para ayuhal hadirun, wah ndeq medengah tiang, wah. Siq husuq mbe taoq jalan naq ambu, mbe oleq langan ambu saq sengeh laloq nike. Ye doang bih de khusyuqang. Tiang jauh angkah eneng kemaliq, untung ndeq maraq nike nggih. Andeqne maraq nike molah kebilin mempelai, "Assalamualaikum," tabeq, kuliq terus tiang kan. Ndeq tindeng masalah kan. Tuleq no ape fungsi teleq te meno kan. Tabeq walar silaq, "Assalamualaikum." Meno kan. Maraq nike. Ah, laguq untung ndeq penggi, napa nike? Untung ndeq bau ambuq, nggih. Coba bau ambuq ejaq, para ayuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Saq ndeq bau ambuq nike jin kance manusie doang. Kesengeh majelis saq tebacang solawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian demen wah maraq nike malaikat ambuq kembe oleq dateng ke sengeh nike. Uning nggih. Kemudian ternyate tu leq tu Semparu, ada no leq entie kesengeh tiaan. Maka dengan tengat siq malaikat pelungguh-pelungguh niki. Nggih, saq baca solawat baruq nike. Oh, mudahan tampunang kelapuq dengan saq beng sengeh laloq sampe langit seniq naneh. Uni meno kan, malaikat dengan muampun, insyaallah tampunang dose ente kelapuq. Amin. Allahumma amin. Fa ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian semangkinan niki alhamdulillah tiang pelungguh tamian tepedait kance bulan saq luar biase mulien, yaitu bulan Rajab. I'lam anna Rajaban syahrun fadilun. Ketahuilah saq aran perlu tiang pelungguh tamian wikan. Ndeq harus teketaon maraq nike, fa ya ayyuhal hadirun. Anna Rajaban syahrun fadilun, bahwasanya bulan Rajab nike adalah bulan yang luar biasa memiliki keutamaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saq luar biase siq mulia. Wal ibadatu fihi laha ajrun jalilun. Dan beribadah leq bulan Rajab nike mendapatkan pahala yang sangat besar. Beleq pahale, fa ya ayyuhal hadirun, gawe ibadah. Nggih, ngaji tiang pelungguh tamian leq bulan Rajab lebih lueq pahale timbang la ngaji leq bulan selain bulan Rajab, saq selainan isiq Asyhurul Hurum. Maraq nike. Alhamdulillah, tiang pelungguh tamian tekicanin tebedait kance bulan Rajab. Maraq nike. Nggih, khususan as-sauma fihi wal istighfara. Terlebih lagi saq perlu tepelueq, nggih, perlu saq paling lueq pahalen oleh bulan Rajab nike, ibadah saq paling lueq pahalen adalah as-sauma, puase. Wah, de puase, inaq-inaq? Oh, masya Allah, papuq paling beleq suare. Oh, masya Allah, kalah semangat kene jaq, nggih. Sampun ape niki? Alhamdulillah, menu yen tak semangat inaq-inaq, malah papuq keni, Allah. Ni dedare-dedare ni jaq, ni lemah-lemah dah. Kalah si papuq keni, ya. Lah, jadi niki, fa ya ayyuhal hadirun. Ni puase. Nggih, tiang. Ya, gigi nang nggih. Alhamdulillah, daraq gigi menu kan ape nggih? Sehat. Iye, penting iye kene ke tiang ape baraq. Ah, kasih tahu dia. Nggih. Pokok tetep sehat. Alhamdulillah. Ni. Allah Akbar. Lemaq tu surge apuq nggih. Dunie jaq wah, wah juluq apuq wah. Lemaq tu surge karing malik nggih. Lemaq tu surge nggih. Bedait kance selakian tu saq wah maraq nike nggih. Mun ndeqman araq, lemaq tu sadangang isiq Allah Subhanahu wa taala. Tenang wah meno kan. Pokok pacu wae juluq meno kan. Maraq nike nggih, ala kulli hal maraq nike fa ya ayyuhal hadirun. Saq perlu pelueq adalah puase. Terutame araq aran puase Asyhurul Hurum. Ya Allah, puase Asyhurul Hurum, inaq-inaq, amaq-amaq. Nggih, puase Asyhurul Hurum. Napi kenan puase Asyhurul Hurum? Yaitu puase leq bulan haram. Nggih, bulan haram. Taoq kene bulan haram? Apire bulan haram? Empat. Mbe empat? Rajab, Rajab Saban ah, wah ni wah. Ah, pengaji mo doang wah. Nah, ni ke pengaji mo ni ni. Ye pade kance jamaah baruq to kendait. Wah, telu jamaah meni ni wah ni. Telu saq ni wah tok ngaji meni doang aran jamaah pade doang aran. Kebaraq mun ane angkaq. Untung pade ngaji, ande mending ngaji tesekim ngangaq bae pade. Nggih. Lah ngaji doang ngangaq-ngangaq, ape lagi saq ndeq ngaji ngangaq-ngangaq. Untung ndeq pade ngongok laloq. Nggih, maraq nike. Ampure pengangaq-ngangaq, ampure nggih, ampure. Nggih. Ah, nggih, sengaq tiang nu ngangaq laloq, kabeh empuk kedemen pengangaq dengan. Tapi juluq nginem, juluq wah kemangan baruq tu. Nggih. Becik curhat kan niki. Wah kemangan. Alhamdulillah niki nggih wah kemangan. Tu Dermaji tok mangan baruq niki kan wah pengajian baruq. Kemudian tiang bedoe kamalan, wah cerita mamalan ke kan. Lamun kemangan, ndeq ko nginem selama 15 menit lah wah kelebihan niki dengan sadangan nginem baruq kemelek nginem padahal. Ya Allah, be bareh doang tatai kentok nginem maraq doang pinaq sponsor bareh yang kari nginem boning ko. Ah, maraq niki tadahan. Mu gero belong keniki wah bacot ku gero. Jadi bareh ndeq lanjut pengajian tenginem lah juluq nggih. Ah, nggih tabe walar ampure. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a adzban furata bi rahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujaja bi dzunubina. Maraq nike nggih para ayyuhal hadirun. Jadi ala kulli hal maraq nike para ayyuhal hadirun nggih perlu teketaon keutamaan bulan Rajab nggih. Ya jadi naraq amalan ke baruq tiang nggih lamun demele sehat tetep sehat. Ni, yang puk ndeq nginem kah mangan tiang. Sengaq araq basen ndeq topok dalam kitab At-Tib aran nike karangan gurun tiang pelungguh tamian, alhamdulillah gurun pelungguh tamian Sayyidil Habib Zain bin Ibrahim bin Semit. Lamun demele sehat zahir batin. Nggih, zahir batin teniki sehat. Nggih, sehat tetep lancar ndeq terhindar dari penyakit insyaallah. Alhamdulillah tiang ndeq kuah sakit laloq alhamdulillah. Nggih, paling pinang panas seleme, kedar ati ya kan. Laguq alhamdulillah ndeq kuah seleme nani alhamdulillah. Jadi daya tahan tubuh tiang pelungguh tamian semakin kuat. Ndeq jelap tame kuman di dalam diri, nggih. Mudah-mudahan tetep sehat laguq kelaput, nggih. Amun sakit ya niki tiang sampai tanggal 14 tutuq bulan Rajab ni wah undangan ke pun mung sakit ya burung tengisi laun endah kan. Mudah tetep sehat, nggih. Maraq niki nggih. Jadi salah satu amalan niki basen gurun tiang pelungguh tamian Sayyidil Habib Zain, lamun tebekelor, adeng-adeng tan tebekelor, ade sandeq kemelet. Nah, ade men tuah bekelor, dendeq de langsung nginem. Antih 15 menit juluq atau 30 menit. Ah, laguq tiang jaq girang kelolosan. Nih, jaq girang kelolosan. Maraq nike minimal 15 menit setelah tebekelor baru tengi nginem. Angkaq yang puk keturuq, mu adeng-adeng tan bekelor. Eni mai angkaq ndoq lati. Ya Allah, entah ndeq kemelet temen tiang ten ya. Selo-selo tan bekelor, selo-selo. Santai, santai. Allah. Ah. Angkaq dendeq no adeng laloq masih semaiq-maiq no ni maiq angkaq ndoq nding kiri kanan. Suasapen ke doang. Ndeq mantu bih saleq dalem luan tama ange mari kentole ndeq kemelet lah sing amen tiang ten. Selo-selo jadi sembih juluq saleq dalem baru besuap malik. Ndeq deno kemelet. Ya, coba amalang, nggih, amalang. Insyaallah mun mele sehat, laguq-laguq mun ndeq mele sehat, ya kedoa sakit-sakit, bete pelot-pelot. Baik pada. Aja kena. Ampun ya, Pak. Jadi hiburan deh, deh, anggap kalau kena tuan guru tiang jaq pelot-pelot ni kena ndeq, ndeq. Maksud kadem sa sehat, mudahan tetep sehat kelaput nggih. Ya, ade sa sehat umat Nabi Muhammad sa sehat nu ya lebih solah nu timbang sakit-sakit. Nggih, salah satu menjaga kesehatan niki lebih solah daripada mengobati. Ni timbang lemaq demen wah sakit yang pun pada lo berobat. Ni, araqan kan lamun ndeqman sakit, jaga kesehatan, daya tahan tubuh tiang pelungguh tamian jaga, meno kan. Maraq baruq nike, nggih, angkaq adeng-adeng, tande bekelor ni maiq angkaq ndoq, apalagi lo begawe, bepecat-pecatan, baris sembih, baris bagian ke ni, ni, nande. Maraq nike. Iye, wanten tite ni keras-keras tite saq tamaq leq harte bende doang ni. Nggih, meden tetamaq doang kelapuq, ndeq ganggu bagian dengan. Ite doang epe meden tamaq, maraq nike, nggih. Salamatan wal afiyah min dzalik. Angkaq adeng-adeng tande bekelor, adeq saq tetep Sehat. Niki para ya ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, adeq saq sehat kenang nggih. Adeng-adeng tan bekelor, demen ka bekelor, dendeq nginem juluq. Tahan, nggih, tahan. Lamun adeng tan bekelor, ndeq tepe melet nginem insyaallah. Ndeq, tiang doang baru naning melet nginem maraq nike. Kadang wah kemakan, kemalem to kemangan niki kah iseng kemangan. Maraq nike, kemudian lupaq ke nginem, pirang nginem subuh. Ah, maraq nike, ndeq araq irap, mun tadeng-adeng. Ni lah dengan tau baru entah mesekiq, ndeqman tebelet tuan tetamaq mari. Entah ndeq kemelet. Maraq nike kan, silaq. Lamun mule saq bih leq dalem nike, yang pade tamaq malik, yang ndeq mungkin kemelet. Laguq ite nu becat-becat doang tau, ndeq kemelet, ndeqman wah yen tame, wah caq tamaq. Ndeqman lesaq, wah taq tamaq tau, ndeq kemelet. Ie beng tekemelet, tiang. Sangkaq dendeq no kelor sane tegeng-tegeng masih. Ketaon dendeq lagi gigi jagung yang kelor, men ini bae bela tompol-tompol. Ie jaq ruen tame, ie ne ruen sugul leq maru. Nggih, maraq nike. Salamatan wal afiyah min dzalik. Mbe saq sesuai lah ukuran. Ndeq jaq bedoe gigi saq embok-embok kelor. Nike taon ndeq bedoe gigi meleng kelor jagung. Neh, tolang bageq, tolang kacang. Entah oleh ndeq. Ya Allah, berat mongkon, benok mongkon doang kan. Nenaraq. Jari ni ie jaq ruen tame, ie ne ruen sugul leq maru, malik goreng. Salamatan wal afiyah min dzalik. Salamatan wal afiyah min dzalik. Nggih, jari maraq nike. Jadi sesuai lah tamaq nggih. Sesuai, adeq tetep sehat. Maraq nike nggih. Ya, maraq niki. Laguq alhamdulillah yang penting tetep sehat. Maraq nike nggih. Ndeq paksa, maraq nike baruq nike nggih. Wah tecabut gigi siq Allah Subhanahu wa taala kurang nikmat nggih. Laguq masih lueq nikmat tebeng te siq Allah Subhanahu wa taala nggih. Mauq terasaq bubur. Tiang doang nu demen ke bubur niki nggih. Dakaq sama si bedoe gigi meno kan. Apalagi bubur kacang ijo meno kan. Ha, niki. Jadi ala kulli hal maraq nike nggih, mun kayun sehat niki kebeng merumus baruq nike, bekelor adeng-adeng, adeq saq ndeq kemelet, demen deka bekelor, dendeq nginem 15 menit atau 30 menit. Insya Allah daya tahan tubuh tiang pelungguh samian sehat. Nih, ndeq jelap tame penyakit. Niki nggih resep. Mun kayun niki resep ulama nike. Ya ampun, ulama-ulama lain silaq naraq aran penyakit-penyakit silaq. Ni penyakit mangkin lapuq aran penyakit diabetes, diabotos, apa kayak kita ada merek kene dah. Ni bibutes, butes, butes pada keadaan endah. Lapuq ruen aran penyakit niki. Ah, kolesterol. Ni apa ni dah? Ada nono aneh manuah. Asam urat, asam lambung, asam apa kayak kita ada endah. Ni, pokok kelueq aran penyakit silaq. Gara-gara napi? Gara-gara makanan pertame. Kaya kance daya tahan tubuh tiang pelungguh samian wah lemah. Sengaq ndeq tejaga, maraq nike. Nggih, harus tejaga. Kan ie unin pepatah meno kan, menjaga lebih baik daripada mengobati meno kan, menghindari meno kan, jaga diri. Adeq saq ndeq sampai sakit. Lemaq mun sakit, weang penyembih te endah silaq. Ndeqman jari ojok dokter, beli obat dan lain sebagainya kan. Lueq penyembih tejarin nggih. Dah pait kepeng te siq meno kan. Jari ala kulli hal maraq nike para ya ayyuhal hadirun nggih. Jari perutamaan khususan as-sauma, puase nggih. Puase nike para ya ayyuhal hadirun ie perlu pelueq oleh bulan Rajab. Ndeq te jaq mampu puase lueq-lueq, mane-mane tebait puase Asyhurul Hurum doang. Ape aran puase Asyhurul Hurum? Yaitu puase bulan haram, jelo Kemis, Jumat, Sabtu, telu jelo. Nggih, telu jelo beturut-turut niki, nggih, kanggo beturut-turut. Nggih, Kemis, Jumat, Sabtu. Beturut-turut oleh bulan haram. Pire bulan haram nike? Empat. Sengaq, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah." Sesungguhnya bulan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya bulan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala ada jumlahnya ada 12. Oh, ni maraq nike. "Wa minha arba'atun hurum." Di antara saq 12 seno araq empat bulan haram. Ah, empat niki bulan haram. Laguq saq 12 ni juluq ekek tes doang, pokok jamaah keni. Baru tu Darmaji ndeq araq lolos. Ndeq naraq lolos dait apal 12 bulan ni. Lueq to jene prie to langkung ndeq naraq lolos endah. Nah, ni jaq awas, Semperuning kan tinde lolos, endah pantok doang, nah, ni jaq. Pantok kemik, no, ndeq, kene pantok side jaq tegerah ke Noaq, kan. Pantok kemik, kadem tatinjot. Nah, ni, mik ke pantok, ya, ndeq pantok side jaq Noaq, ndeq kanggo Noaq, kan. Aku paling kodeq tegerah ke Noaq, jok pelungguh senamian, kan, ndeq tekanggo. Tular manoh telaun, nggih. Tular manoh, ta. Jarin araq bulan ni, biar nike dalam ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala, dalam masa setahun nike araq 12 bulan. Sampai mbe jamaah? Muharram. Pade doang ndeq naraq lulus. Ndeq naraq lulus ni. Mulai nuah demen wah kena Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Sepi nen. Muharram jaq kelabuq nepe suare. Sopar karing 80 persen. Kemudian demen Rabiul Awal 50 persen nepe suare. Rabiul Akhir mulai nuah. Asekeq epe suare. Ya, jujur-jujur, inaq-inaq ndeq ndait ape ndeq semel? Ane mun mulai ndait beleq-beleq unin awas. Ndeq ndait. Aye unin dengan aruan jujur, molah ke baraq mo. Ni sok-sok kene ndait-ndait. Oh, ulang, ulang ni, ulang, ulang. Bareng-bareng, ah, bareng-bareng, bareng-bareng. Harus ndait ni, harus ndait. Marang ndeq ndait, ya pantok doang ulun. Ulun ni, no, ulun mek, kendeq, ulun side jaq. Neh, mbe tadi 12? Muharram, Sopar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah. No, ulang. Nah, ni berembak-rembak. Awas kanti sepi, jale akhir sepi. Pantok doang ni mek ni. Ulang. Ulang, mbe tadi 12? Satu, dua, tiga. Akhir Rajab. Alhamdulillah, araq lah ni jaq. Araq menang ni, ya nggih. Araq menang. Wi jaq araq tepuk tu, tok ngaji wi ape unin? Rajab Ramadan unin langsung Rajab. Langsung puase lemaq ke Rajab ni, nah, Kak. Balik araq sekeq balik. Ulang, salaq tie unin. Rajab, Syaban, Syawal unin lupaq ke Ramadan karing. Anak jama. Balik, balik karing ulang, ulang, salaq tie, salaq Ramadan. Ya, Rajab, Syaban, Ramadan, Zulhijjah unin. Ya Allah, kelapuq telompak kaye jaq nggih. Aran tuah toaq menokan. Tiang doang waktu mondok, mati yang kedai tenin deh. Ndeq apa le laeq waktu engko tu baleng, jaq nggih. Aku waktu mondok yang kedai ten Muharram, Safar, laeq jaq. Wah, jok Muharram, Safar, terus Jumadil Awal. Lain tu, tu lain ngelining. Berokon deh, maraq pelungguh senamian, nggih. Pade temenokan, ite doang menun telaeq, nggih. Laguq mun alhamdulillah berkat tengaji dait, maraq nike, nggih. Jadi naraq 12 bulan. Wa minha arba'atun hurum, di antara saq 12 bulan nike araq empat bulan haram. Mbe saq empat nike, jamaah? Molah-molah ni kaedah ni. Ndeh, ade saq molah, ade molah, ade molah. Ni dengah ni, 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 dengah. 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 Ah, dengah, dengah. Ah, dengah, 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 dengah. Telu berturut-turut, sekeq mensaq-mensaq, engkaye mensaq-mensaq, maraq tatalam, tak sekeq ni, nana pasangan, neman. Ndeh, kaye je tatalam. Amin ya Rabb, mudahan aruh. Amin, aku ni, ya Allah, kan doa. Ya Allah, kena amin, aruh, jangan. Nggih. Ha, maraq nike. Jarin sekeq mensaq-mensaq, yaitu Rajab. Telu beturut-turut, yaitu Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Beturut-turut dengan ni. Tengaq lamun wah Zulhijjah berarti Muharram lain tulak. Meno ampun aran beturut-turut, telu beturut-turut, sekeq mesaq. Ye aran bulan haram. Nah, sai-sai puase leq bulan haram, terutama Rajab. Maraq nike nggih. Napi keutamaan nike telu jelo baru nike? Maraq ibadah 700 taun. Wah, ibadah 700 taun. Umur 700 doang ndeqman. Mele ibadah 700. Ndeq, ndeq barang nike. Jarin bentan temauq ibadah saq baruq nike dait saq maraq ibadah 700 taun. Kuncinya adalah baruq nike, mbe entan temangkin barang ibadah, nggih, terutama kejar isiq puase telu jelo doang, telu jelo. Nggih, karena dikatakan bahwasanya sai-sai puase leq bulan haram, Rajab, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram, ni telu jelo doang. Yaitu bejelo Kemis, Jumat, Sabtu beturut-turut maraq nike, maka pahalanya seperti ibadah 700 taun. Mu apalagi sebulan niki. Nggih, bulan Rajab berarti telu kali ndeq puase, Kemis, Jumat, Sabtu, berarti wah mauq pahala ibadah 700 taun. Maraq nike, para ayyuhal hadirun yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nike, ni gaweq maraq nike. Bareng-bareng gaweq nggih. Deh, bareng-bareng nggih. Piran temulai? Kemis lemaq. No, leq temulai nggih. Kemis lemaq. Mudah-mudahan pade sehat selapuq. Dah, muq tepuase bareng-bareng. Saling tenaq leq kebaikan nggih. Saling tenaq leq kebaikan. Adeq saq mauq keutamaan puase. Sing adeq bau umur sampai 700 taun, para ayyuhal hadirun. Laguq ibadah tebaun maraq ibadah dengan saq irup 700 taun. Mbe entan tekejar, para ayyuhal hadirun, yaitu puase baruq nike. Nikilah salah satu keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakaq umur konteq-konteq, nih, manusie nih dah ye kodeq-kodeq doang umat Nabi Muhammad nih, ye kodeq-kodeq doang. Nih, umat-umat lain naraq kodeq-kodeq. Naraq maraq tiang laeq, umat laeq. Jadi beleq-beleq doang. Nggih, beleq-beleq. Naraq endah maraq pelungguh-pelungguh kocet-kocet. Termasuk kocet-kocet endah pelungguh. Nggih, apalagi tiang kocetan malik kena menokan. Maraq nike. Nih, jadi umat lain endah araq beleq-beleq doang. Ye belo-belo doang umur nih dah. Nggih, laguq baun tekejar ibadah-ibadah mereka dengan napi nike? Dengan ibadah tiang pelungguh samian lebih lueq pahale daripada laeq-laeq nike. Nggih, nikilah salah satu keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah, niki puase salah sekeq. Nggih, khususan as-sauma. Terlebih lagi puase, ye perlu tepelueq leq bulan Rajab. Saq kedue, saq perlu tepelueq endah nike, wal istighfar, yaitu istighfar. Lueq-lueq tan teneng ampun jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketelu napi perlueq nike? Wat taubata minal auzar, yaitu taubat oleq dose salaq saq wah tegawe oleq kotoran-kotoran dose. Nike taubat, berarti telu perlu pelueq ibadah saq sanget beleq pahalen lamun tegawe leq bulan Rajab nike. Pertame baruq ape? Puase. Kedue, istighfar. Ketelun, ape? Taubat. Nih, taubat. Napi kenan taubat nike? Pertame, nyesel oleq pegawean dose saq wah-wah tegawe. Kemudian, napi aran nike? Nggih, dendeq tulangi malik. Nggih, dendeq tulangi malik. Kemudian becite-cite, dendeq tegawe malik. Niki baruq tetu-tetu bertaubat. Laguq lamun te ndeq naraq penyeselan, te ndeq naraq terus ulang-ulang te doang gawe maraq nike, nggih. Kemudian ndeq naraq cite-cite ndeq dalem angen te engkah gawe maraq nike, berarti nike, berarti ite masih aran taubat sambel. Kah mele besambel, telang panas mele te besambel malik. Meno, ya ampun aran taubat sambel. Nih, engkah tegawe dose, telang irap perbuatan dose nu malik te bedose. Maraq nike, salamatan wal afiyah min zalik. Dendeq sampai maraq nike, nggih. Adeq tetu-tetu taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki para ya ayyuhal hadirun yang perlu tiang pelungguh senamian gawe. Nggih, leq bulan Rajab niki. Tebareng-bareng mumpung mangkin bulan Rajab masih nggih, puase silaq masih lueq kesempatan. Nggih, terutama istighfar saq pelueq. Terutama niki napi basen para ulama, "Wala taghful an sayyidil istighfar al-warid anin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Dendeq bae lale daripada sayyidul istighfar. Napi unin sayyidul istighfar nika? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, wa abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u bi dzambi, faghfirli, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, niki dendeq bae lale nggih. Minimal leq bulan Rajab niki telu jelo kelemaq, telu jelo kemalem. Tao tebace. Ah, telu jelo niku. Salaq jari jamaah. Alhamdulillah, untungnya rengah ke jamaah. Ndeq rengah berarti tandene tetu ndeq irem. Alhamdulillah. Berarti tetu ndeq irem jamaah, min rengah uning karoh. Arang ke jande tegur karoh pade tedem jarin. Pira jarin? Telu kali kelemaq, telu kali. Ape ning ke baruq? Oh, telu jelo. Karing ape ya araq telu jelo ni dah? Ah, badeq kin dateng jodoh karing telu jelo iram ni. Badeq ke nggih. Ya ampun kena telu jelo badeq ke lain angen tatala ni. Astagfirullahalazim. Maklum yen enten jamu bajang nu tutulin pikiran sama. Nah, nika ala kulli hal, para ya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Jadi, ye dendeq pade lale. Dendeq lupaq sayyidul istighfar telu jelo kelemaq setelah subuh, telu kali. Ya Allah. Telu jelo doang. Astagfirullah. Telu kali. Astagfirullah, mbe lain angen tak ni nah. Oh, telu kali setelah subuh, telu kali bian-bian setelah maghrib, telu kali. Ingat pire? Telu kali. Ndeq telu jelo, ah, ndeq telu jelo. Astagfirullahalazim. Yang? Amin ya Rabb. Nggih, maraq nika para ya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, jadi ndendeq sampai lale leq sayyidul istighfar. Nah, mangkin bareng-bareng baca sayyidul istighfar. Nggih, bareng-bareng, beleq-beleq suare. Nggih, ndendeq sepi-sepi. Nggih. Amun dait laguq, amun ndeq dait jadi ndeq beleq-beleq suare ni. Ape uni beleq-beleq? Ah, ape uni? Ndeq tak tan dait. Tan ndeq jaq milu angkat tangan, bae milu-miluan, wah meno kan. Maraq nika. Nggih, bareng-bareng baca sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Nah, niki nggih, yuqra'u salasan sabahan wa kadzalika masaan, telu kali kelemaq, telu kali bian-bian setelah subuh kanca setelah maghrib. Ya, aran sayyidul istighfar baruq nika. Nggih. Nah, maraq nika para ya hadirun. Jadi ala kulli hal ya perlu pelueq telu amalan. Nggih, saq perlu pelueq saq sanget beleq pahale leq bulan Rajab nika. Pertama napa baruq ulang? Puase. Kedua, istighfar. Ketelun, istighfar terutama saq perlu pelueq adalah apa? Sayyidul istighfar. Pire kali baruq? Telu kali kelemaq setelah subuh, telu kali bian-bian setelah maghrib. Nah, niki wah juluq entah te nggih. Mangkin tetutup bareng wah niki wah jam 6 niki nggih. Ndeq, jam 6 kurang no sekecet, meno kan. Sengaq baruq jam 6 kurang tenda mulai kan, araq sejaman maniki nggih. Niki doang juluq tentah, nggih, sengaq mangkin jauq perjalanan ke tiang, mangkin niki di jok Kediri, terus leq Kediri bareh, langsung pengajian malik niki Isra Mi'raj leq Barejulat. Maraq niki nggih. Aran jengke laluq lais tane tiang toto lain ke sana kemari mencari alamat jik jik. Araq niki nggih. Jadi toto lain ke tiang niki, alhamdulillah berkat doa tiang pelungguh samian. Jadi ketunas doa nggih, mudahan tiang tetep sehat dan menyampaikan kebaikan-kebaikan. Maraq niki nggih, sesuai ciri khas tiang cara menyampaikan tiang kebaikan niki nggih, maraq niki. Mudah-mudahan barokah pengajian niki nggih, mudah-mudahan di bulan Rajab niki tiang pelungguh samian diberkahi maraq niki nggih. Tebareng-bareng bedoa isiq doa bulan Rajab nggih. Laguq tebenyanyi entan tiang bener laluq benyanyi nu solah laluq mik nendah ni kebeleq nendah. Tebareng-bareng benyanyi kena Allahumma barik lana fi Rajaba niki nggih. Tebareng-bareng. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hassil maqasidana. Allahumma lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hassil maqasidana. Sekali lagi, Allahumma lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hassil maqasidana. اللهم ارحمنا وطبنا وفطنا وعافنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم جميعا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة مع اللطف والعافية ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والوباء والأمراض والأسقام والحروب والفتن والمحن وجميع أنواع البلاء ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح الإمام والأمة والرعايا والرعية وألف بين قلوبهم في الخير وادفع شر بعضهم عن بعض واختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا حسنا مباركا معصوما، ولا تجعل اللهم فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. على هذه النية وعلى كل نية صالحة جامعة شاملة كاملة لخيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nah, nggih, niki doang nggih yang bisa Al-Fakir sampaikan. Kurang lebih ampure, agung sinampure atas kata-kata Al-Fakir, tingkah laku Al-Fakir yang kurang berkenan leq ragen pelungguh senamian, Al-Fakir mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.